Coucou tout le monde, c'est Sandrine et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors excusez-moi d'abord pour la voix et pour le nez encombré, je suis encore mais pour pas changer. Donc aujourd'hui j'avais envie de faire une petite vidéo pour vous parler d'une personne que j'ai découverte, ça fait déjà plusieurs semaines, limite même quelques mois. Euh, alors comment dire, enfin, ça fait pas un an non plus, mais ça fait un petit peu moins d'un an que j'ai découverte. Alors vous allez me dire, t'as que 5 abonnés? Euh, T'es personne pour lui faire de la pub, je sais, alors il y en a beaucoup plus, et beaucoup plus de vues également. Mais bon, je me dis, on sait jamais, peut-être que si vous passez dans le coin et que vous avez envie de découvrir quelqu'un, une nouvelle youtubeuse, c'est aussi une fille, alors je vais l'appeler d'abord par son prénom, c'est Camille, une jeune youtubeuse, et moi personnellement je pense qu'elle vaut le coup d'être découverte. Pourquoi? Enfin, en même temps, c'est que mon avis, ça n'engage que moi. Euh, c'est moi personnellement quand je regarde ces vidéos, je ne peux pas m'empêcher de rigoler. Déjà moi je sais que quand je vois qu'elle en sort une nouvelle, je sais que j'ai rigolé d'avance. Je sais pas, j'ai l'impression qu'elle a la poisse à chaque fois. Alors je sais pas si c'est elle qui attire la poisse. J'ai l'impression que c'est la Pierre Richard mais au féminin en fait. Je sais pas si vous voyez ce que je veux dire ou pas. Alors non, ce n'est pas non plus méchamment que je dis ça, mais voilà. Et alors pour ceux qui se demandent qui c'est Pierre Richard, regardez, si vous vous souvenez de du grand blond avec une chaussure noire, bah c'est ça en fait. C'est aller un peu loin. On ne sait jamais ce qui va lui arriver dans ces vidéos en fait. Vous voyez ce que je veux dire ou pas? Et même si elle va faire des challenges, que ça peut être des vrais, des faux et compagnie, comment dire, bon, déjà elle le dit et c'est de la manière dont c'est fait. Moi personnellement, je sais que je me rigole toujours avec elle. Euh, je rigole, je m'éclate. Combien de fois j'ai pu me taper des fous rires toute seule en regardant ces vidéos, en étant dans le bureau. Parce que quand, une fois que j'ai fini, je suis obligé d'attendre un peu avant de partir. Je me retrouve du coup dans le bureau de ma société, qui se retrouve du coup sur le quai, mais avec c'est un bureau fermé entre guillemets, mais avec des vitres. Donc du coup, quand quelqu'un passe sur devant, forcément on va me voir. Et souvent on m'a vu rigoler, mais j'étais toute seule. Et du coup, le lendemain, quand on me demandait pourquoi tu rigolais toute seule, et je leur expliquais non, non, j'étais en train de regarder une vidéo d'une youtubeuse et bah, je m'éclatais à chaque fois avec. Et, euh, et je pense que bah, ça vaut le coup, quoi. Ça vaut vraiment le coup d'être connue, enfin, tout le monde d'être découverte. Et bah, si vous voulez la découvrir, allez voir Sneeze. Je vous mettrai quand même son pseudo en description. Et franchement, je pense qu'elle vaut le coup d'être découverte. Et franchement, mais on s'éclate avec elle. Mais franchement, mais c'est une grosse poilade. Euh, Ça vaut vraiment le coup. Mais franchement, allez la voir. Allez visiter sa chaîne. Et franchement, mais je pense que si vous aimez l'humour, je pense que vous allez vous éclater avec elle. Allez-y et n'hésitez pas à revenir sur ma chaîne pour laisser vos commentaires, pour me donner votre avis sur elle. Et je pense que vous allez vous éclater. Et que vous n'allez pas forcément le regretter avec elle. Vous voyez ce que je veux dire ou pas? Les bails. Et n'hésitez pas à partager, liker et vous abonner. Ça fait toujours plaisir un petit like. Et surtout, ça encourage. Bye.